Est-ce que le mot stress, ça vous parle? Malheureusement, cette kelma est très très répandue de nos jours. Et pas seulement chez les personnes âgées ou les personnes adultes, mais également entre les plus jeunes. Le mot stress est devenu quelque chose qu'on entend tous les jours. Alors le stress, c'est un phénomène physiologique tout à fait normal. C'est normal de ressentir du stress. Le problème, c'est quand le stress ou très souvent répétitif entre les personnes. À ce moment-là, on doit agir. Justement, je vais vous parler de بعض المكملات الغذائية اللي حيعاونونا non pas pour arrêter de stresser parce que stresser c'est tout à fait normal, mais pour apprendre à gérer le stress, يعني gérer باش ما يوليش handicapant في حياتنا اليومية. هذه المكملات الغذائية إضافة إلى التغذية المتوازنة وإلى الحركة أو الرياضة راح يعاونونا بزاف باش نقدروا نقصوا من درجة هذا القلق هذا الاكتئاب وهذا الإجهاد اللي يقدر يكون عندنا يوميا. Le premier complément alimentaire أو المكمل الغذائي الأول اللي حنا نحكي لكم عليه هو la pulpe d'aloe vera. L'aloe vera, c'est une plante qui a الداخل مركبات مركزة أو tout simplement des nutriments في القلب تاعها. وهذا القلب هذا justement c'est ce qu'on va retrouver في هذا le complément. هذا المكمل الغذائي راح يجيب لنا بعض العناصر فيتامينات معادن مضادات للأكسدة اللي حيعاونونا باش نقدروا نجيريو هذا لو ستريس وباش لو ستريس ثاني ما راحش يضر لنا اون كريون سو كون ابل حنايا دي ماتيير توكسيك او بعض المواد السامه. دونك لي زونتي اوكسيدون اللي كاينين في لا بولب دالوي فيرا vont nous aider à bien gérer le stress. Le deuxième complément اللي حنحكي لكم عليه هو un vrai trésor de la nature اللي هو غذاء ملكة النحل او لا جولي رويال. La gelée royale à Forever, elle est vraiment très concentrée sous forme de petits comprimés délicieux, mais aussi qui vont nous apporter les nutriments اللي كاينين في غذاء ملكة النحل. في غذاء ملكة النحل حنلقاو بزاف فيتامينات من الجروب B. و les vitamines du groupe B, c'est des vitamines اللي حيعاونونا بزاف au niveau cérébral, tout simplement pour bien gérer les émotions تاعنا. يعني يعاونونا تاني باش نخمو مليح تكون عندنا ذاكرة مليحة, mais aussi باش نقصوا من التعب الذهني. Troisième complément alimentaire هو l'arctic-C. l'arctic-C هذا عبارة عن أوميغا 3 وأوميغا 9. Les oméga هما أحماض دهنية غير مشبعة مهمين جدا pour les fonctions تاع le cerveau تاعنا القلب تاعنا وحتى plein d'autres fonctions اللي يعاونوا الجسم تاعنا pour lutter. هاد المواد اللي نلقاوهم لداخل حيعاونونا باش نقدروا نجيريو لو ستريس mais aussi pour avoir le calme, la sérénité, pour avoir une bonne mémoire, une bonne concentration ويعاونونا تاني باش هذاك التعب الذهني ما ياثرش على لي بيرفورمانس تاعنا اليوميه. آخر مكمل غذائي في هذه التشكيله هي لانفوزيون فلور دالويس. لو بيانفي تاع لي بلانت معروف على بالنا بلي كاين بزاف نباتات يعاونونا باش نقدروا نستراحوا باش نقدروا ثاني نهبطوا لا بريسيون. اي بارمي لي بلانت اللي كاين في لانفوزيون فلور دالويس جوستومون عندكم دي بلانت اللي حيعاونونا باش اون فا ابريسيي ان مومون دو ديتونت بهاد لي بلانت. لي بلانت هادو باغ اكزومبل عندكم لا كامومي او البابونج يعاونكم بزاف باش تكالميو القلق اي ان ميم طون اون جينيرال كونط اون اي تري ستريسي عندنا ممكن دي بروبليم دو سوماي. لانفوزيون هادي فا نو ريغلي هاد لي بتي بروبليم دو سوماي مي ايغالمون لي بروبليم ديجيستيف اللي يقدروا يكونوا تانيك ابري لو ستريس اي اوسي هاد لو مومون اللي حناخدو فيه هاد لانفوزيون لازم يكون جوستومون ان مومون دو بيان اتر دو ريلاكساسيون et surtout de vous faire plaisir. Mon dernier petit conseil pour gérer le stress. N'oubliez pas de prendre des petits moments pour vous. Des petits moments où vous allez respirer. Vous allez faire redescendre. تحطوا هاد la pression اللي تقدر تكون عندكم في la journée كامل. Pourquoi pas هاد le moment où ناخدوا l'infusion fleur d'aloès. Un petit moment où l'on se prépare cette infusion. Un petit moment où l'on s'assoit. On prend le temps de faire redescendre la pression. N'oubliez pas également de prendre soin de votre forme, de votre santé. Pratiquez du sport, mangez sainement. Inch'Allah, vous allez pouvoir gérer votre stress.